Wel, mae'r hydref di cyrraedd yn glat, mae'r tywydd ar droi, a gyda hynny mae digonedd o jobsydd gyda ni'n wneud yn yr ardd. A heddi, dwi am fynd ati i gasglu hadau. Mae cyfnod yr hydref yn adeg berffeth i gasglu hadau. Mae'r blodau wedi dechrau arafu a'r planhigion yn ffurfio podiau llawn hadau bach. Wrth gasglu hadau, bydd angen bagiau papur neu bynnet grawnwyn, siswr a phensil. Dwi yma wrth ymyl gweddillion planhigion glas yr hyd, a roedd rhain yn dod â digon o siew yn ystod yr haf eleni, oedd y gwenyn a'r peichwyr yn eu miloedd yn bwydo arnyn nhw. Felly dwi'n awyddus i sicrhau bod chi'n plannu mwy flwyddyn nesaf. Ac un ffordd dda iawn a'r rhad o wneud hynny ydy mynd ati i gadw hadau. Na'r ddiwelwch chi fan hyn, mae'r blagur wedi marw, mae'r blodau wedi mynd, a gyda rhain i chi mynd â siswrn a'u torri nhw, a sychu rhain wedyn, a mewn fan hyn, mae'na gannodd o hadau yn barod i blannu flwyddyn nesaf. Gwnewch yr un peth gyda phob math o blanhigion eraill. Cofiwch, bydd rhai hadau yn llai neu yn fwy nag eraill, ac felly mae'n bwysig bod yn ofalus wrth gasglu rhag i chi archwys y cyfan ar y llawr, a hefyd cofiwch gasglu llwyth ohonyn nhw, rhag gofyn bod nhw'n llwydo'r sygia i neud yn siŵr bod digon gyda chi i blannu blwyddyn nesaf. A dyma ni llon tŷ gwydr o hadau amrywiol yn sychu. Maen nhw wedi bod yn sychu fan hyn am ychydig wythnosau, achos gyda'r tywydd fwy llaith yr adeg hon o flwyddyn, mae'n bwysig bod ni'n sychu nhw i sicrhau bod nhw ddim yn llwydo yn ystod y Gaeaf, er bod ni'n cael yr hadau gorau posib. Fel welwch chi, mae amrywiaeth sylweddol o hadau fan hyn, gan gynnwys mirimari, pys canofer, cennin, melyn mair ffynig, glas yr ud, bysedd y blaidd, erindium a llawer mwy. Mae'r hadau melu mair mae gyda fi nawr, wel maen nhw wedi sychu'n ddigonol, felly maen nhw'n barod i'w pecynnu. Felly y cam cynta ydy gosod enw'r hadau ar y label, fel gyda fi fan hyn, felly melyn mair. A mae'n syniad da i roi dyddiad casglu'r hadau hefyd, fe bod chi'n gwybod beth yw oedran yr hadau, achos mae'n bwysig defnyddio'r hadau yn y tymor nesa'n sydyn. Nawr, wrth bod chi'n gosod y hadau yn y pecyn, byddwch yn ofalus bod chi ddim yn colli unrhyw hadau ar lawr, ond hefyd, gwnewch yn siŵr bod dim unrhyw ddail gyda'r hadau neu unrhyw grisg. Arwch yr hadau'n lan i mewn i'r amlen fel hyn, ac yna i gaie, a bydd hwn yn barod i hau flwyddyn nesaf. Mae'n bwysig cadw'r hadau mewn bocs wedi selio mewn man tywych a sych. Un job pwysig arach ar gyfer mis Hydref ydy mynd ati i gasglu unrhyw domato sydd heb aeddfedu eto a'i storio nhw yn ystod wythnosau nesaf, achos mae'r tywydd nawr wel mae lot rhy oer a thamp i'r ein aeddfedu mwyach yn yr awyr agored. Mae tair basged gyda fi, un basged ar gyfer y tomato sy'n barod i'w bwyta, un ar gyfer unrhyw domato sydd wedi hollti neu sydd dechrau pudru, ac un ar gyfer yr holl domato gwyrdd sy'n weddill. Wel, mae'n gnwd da iawn o domatos yn yr ardd eleni. Mae dy fi llon basged o domatos coch, a mae'r rhain i gyd yn awr yn barod i bwyta. Ond fel allwch chi weld, mae gyda fi fan hyn llond pentwr o domatos gwyrdd. Ond pidwch o becso, achos mae dal modd troi rhain i gyd yn goch gyda'r amser. Y cyfan sydd angen i ni wneud ydy gosod y tomatos gwyrdd i gyd i mewn i fag papur, ac wedyn gosod un domatsen aeddfed neu fanana i ganol y cyfan i gyd, a bydd hwnna'n annog y lleill wedyn i aeddfedu. Ac mae hwn yn gallu ymestyn tymor y tomatos mor bell mlan ar Nadolig.